Aqgeujeq nar-aer teu nar nar lawr jeq, Maqtaeq-aer sanqbof nar-aq jeq, Yeqsur deuq aqyawf Meqsiya mae laer lawr, Yeqsur Kali deuq Meqsiya mae laer aer-eu aqjox jov-aer laer nae pyeuflar-euq jeq, garkawv nga garma nga laer bimawr-eu jeq pyeuf-a jeq lawr. Ngar haw ngae lawr, yawhuiq tiq bae nar, aqgeujeq laer, aqgeujeq bae yakeuv taq nga nar lawr. Yeqsur Kali deuq-aq, aqsurghaq nae tsoftsaf le-euq, aqsurghaq nae jeq daefle-euq tsawrhaq laer arjeq, aqyawf-euq aqpiq aqbawr aqpoeq jeq zir bae jakeuv-awr jeq lawr. Danqbae arjeq lawr, danqbae arjeq yawhuiq tiq bae nar lawr. Nar teumirnae uqshoe jalaf-anr sar-aer, Irsaqlaeq-euq zanrzanrkhof bae nar lawr. Aqda aqgeujeq mr nar zaq nuijeq mr mae laer, aqda aqgeujeq arjeq aqcir ja nar-aq, nir jeq aqcir ja mae laer aermawf-eu nar, teumirnae arjeq uqshoe nar sar aqpiq aqbawr zir nae aqjox jov-aer daefka le-a laer aer-eu, yawhuiq tiq bae aer keuv jeq lawr. Nar yawhuiq nyiq bae nar lawr, ကိုးကွယ် par ja nar, ကိုးကွယ် ja nar, Miqyaer-euq gar, Miqyaer-euq arjeq gar ngaeqdan deuq-eu garkawv lawr, aqgeu gar aqgeu mq bae jav lar jeq aertaq-euq aqgeu lawr. Arjeq Yeqsur ghaq nar, aqjox ghae nar aqjox daef le-a, aqjox arjeq oe-a laer lawr. Arjeq Irsaqyar maqghaq mawr lawr jeq gawr aertaq-eu, yawhuiq nyiq bae aertaq-euq lawr. Yawhuiq smr bae nar lawr, arjeq Yorhaq, baqtiqsma Yorhaq-anr ghaq, Yeqsur garkawv bae aqjox jov ja keuv-a laer aer-eu heulof-aer garkawv pyeuf-a nar, khoertav maqngeur. Yorhaq nae arjeq baqtiqsma lar-eu arjeq, ya mr taq nar lawr arjeq, uqshoe arsar arjeq Miqyaer-euq ghaqkhaer zafkale nae lawr, Miqyaer ghaqkhaer nar gar jeq, yawhuiq smr yawnyir 13 nae 17 keuvni aertaq-euq jeq lawr. Nar uqshoe yawhuiq oeq bae nar, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer bisiq lar bi mawrlar-eu bi arjeq lawr, shawrjaev ni bi siqnya lar khoer aqjox janr nae bi siqnya lar nga nar, Miqyaer-euq ghaqkhaer Yeqsur bae sheuq-eu nae lawr, Yeqsur bae sheuq-eu nae arjeq bawrtsanq bae ir nae, naef saqdaq nae arjeq bi dawq kawv-euq lof-aer garkawv lawr. Nar, yawhuiq oeq arsaq saq-aer ngae 18-aer nae 25 keuvni nar aqgeu jeq bae keuv taq ngaq-aer nar lawr. Heu taf nar, aqjeq Yeqsur Meqsiya-euq aryamq keuvlar maeq laer heu taf nar Yeqsur-aq mr davlef mae laer aer-eu, heu garkawv-anr bae aer keuv-eu arjeq arkawv taef-a jeq lawr. Nar heulof-aer maqjav nar ni, ngaq arjeq yawhuiq ngaq-anr bae maqlae mrnya mirnae lawr, nar teumirnae khoer ngaeq-a. Nar yawhuiq ngaq-anr nae yawhuiq shiq keuvni nar, aqyaer yawr huiq-eu arjeq garkawv jeq lawr. Yawhuiq ngaq-anr nae yawhuiq shiq keuv-a lawr. Nar teumirnae, aqjeq mirnae aqyaer huiq garkawv nga-aer nar lawr. เป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้า หรือว่ากฎหมายของพระเจ้า Miqyaer-euq, Miqyaer-euq zanr khof laer, Miqyaer-euq zanr deuq aqdui-a Miqyaer jan tsawrhaq heu Miqyaer-euq zanr lafkhoer aqjox yadaef-a laer aerkeuv dawq nar-eu gar yawhuiq ngaq-anr nae yawhuiq shiq keuvni jav-eu jeq. Yawjeq majeq jav ngae lawr, gar dzeurlaf ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq arjeq Miqyaer-euq khoer zanr khoer yur khoer aqgeu gar yurler taq-aer nar, Morseq ba-awr jeq gawqjawq bae le lar nae yurler-aq jeq. Teumirnae gar yawhuiq ngaq-anr nae yawhuiq shiq keuvni nar Yeqsur khoer aqduimaf-awr jeq Miqyaer bae jan tsawrhaq, Miqyaer-euq zanr lafkhoer aqjox janr nae daef da, yadaef davlef-a, aqjox janr nae yadaef da laer gar ja keuv-a jeq yawhuiq shiq nae, yawhuiq ngaq nae yawhuiq shiq keuvni. Arjeq aqdui-a arjeq Maqtaeq sanqbof-eu teu mawrkawr-eu aqjox aqjox ghae-a laer aqjeq jeq ja aqjeq jeq ur-a laer siqnya-euq taq nar lawr. Aqduimaf par gui par-aer ngae yawawq-aer lar jeq เข้าใจ nya mae jeq uqshoe-anr sar. Yawhuiq ngaq-anr nae yawhuiq shiq keuvni nar aqjeq garkawv bae taq nga nar lawr. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu teu aqjox ya pyeuf-a, aqjox ya mrcaw, aqjox ya janrcaw laer aer-eu dawq nar-eu gar ngaq-anr nae shiq keuvni aertaq nar. Yaef-aer nae ghof-eu keuvni nar lawr. Meqsiya-euq gar nar aqjox geujeq ja lawr, aqjeq jeq mr-a laer arjeq gar aertaq-euq jeq lawr. Yawjeq majeq ja ngae, nargawr tsawrhaq lavsav, naeq urler tsawrhaq mr tae dov nae lof-aer garkawv. Heugar yaef-aer nae of-aer keuvni yanaeq jeq lawq yawqha ma. Nar, 11, 12 keuvni nar, geujeq garkawv ma-aer nar jeq Paqliqsaer tsawrhaq naeq-aer jeq tiqpov เหมือนกับว่า โต้เถียงกัน pyaerdzaq-eu lawr, pyaerdzaq-eu garkawv, 11, 12 bae dovlar-eu. Nar, 13 bae nar, Miqyaer-euq mirkhanq aqjox ghae-eu, aqjox ghae mirkhanq aqjox ghae laer jeq ja keuv 13 bae ja keuv. 14 bae nar lawr, hawr jeq Maersiya-euq mr garkawv tiqpov bae aer nar jeq, Maersiya laer nar aqjox ghae-a laer tiqpov jeq parbyaq nawr haw naeq jeq lawr. Nar 15, 16 bae nar, Paqliqsaer tsawrhaq naeq-aer tiqpov par pyaerdzaq gar lawr. Nyiq laer bawqtaq-eu nyiq pov tiqpov laer lawq, pyaerdzaq garkawv. Nar 17 nar 18-aer keuvni nar-anr jeq aqyawf-euq ghaqkhaer bae-anr jeq dawqmaeq maeq-eu lawr. Yawqghaq yawr bae bimaeq nya paq-aer yawr bae bikawv. Nar 19 nar 20 keuvni nar lawr, Paqliqsaer tsawrhaq naeq-aer tiqpov par pyaerdzaq-eu lawr, smq pov tiqpov lawr. Nar-anr jeq yawhuiq 22 bae nar-anr jeq Yeqlursaqlaeq nae tiqpov par le dav gar lawr. Yeqlursaqlaeq meuq-or, le dav gar, le dav garkawv jeq. Nar 22 nar 25 keuvni nar Paqliqsaer tsawrhaq nae tiqpov, oeq pov tiqpov pyaerdzaq garkawv bae dovlar jeq-a. Nar 26 nar 27 keuvni nar-anr jeq aqyawf-anr jeq lafyaq-anr jeq kaqmaf nae lawr, anr jeq aqyawf shir gar keuv garni yakamq-eu, yakamq shir-eu aqjeq jov ghae laer aertaq. Nar 28-aer bae nar anr jeq aqyawf tiqpov par ghofdaef lar garkawv. Jircuf ni-eu Maqtaeq-eu sanqbof lawr, ardanq bae gar nae arsaq saq-aer keuvni mawrkawr aqjox ghae ba laer siqnya-eu taf nar aqdui-a, tiqpov par gui jir ngae tiqpov par haw-aer ngae laer marjawv ni mawrlar ngae jeq.